organised labour has suspended its planned nationwide industrial action for two weeks over the recent hike in electricity tariff and fuel pump price in the country the committee is to examine the justifications for the new policy in view of the need for the validation of the basis for the new cost reflective tariff the technical committee membership included mr festus keyamo minister of state labour and employment as chairman mr gordon jedi agba minister of state power mr james mormon chairman national electricity regulatory commission others were mr madrufai zakari sa to mr president on infrastructure dr onoho eme ebohieme member nlc mr joe ajaero nlc mr chris okonkwo luc and a representative of discos. di minister say di committee should also look at di different. different electricity distribution commission discos and their different electricity tariff vis-a-vis -vis next order of order and mandates. Ngige, on the issue of the downstream sector deregulation, said all parties agreed on the need to expand the local refinery capacity of the nation to reduce the over-dependence on importation of petroleum products. He said NNPC was directed to espedite di rehabilitation of the nations four refineries located in port harcourt warri and kaduna and to so achieve fifty percent completion for port harcourt by december twenty twenty one. why timelines and delivery for warri and kaduna will be established by di inclusive steering committee according to im di national leadership of di nigeria union of petroleum and natural gas workers nupeng and petroleum and natural gas senior staff association pengasin will be integrated into steering committee committee already established by di corporation di federal goment and its agencies are to ensure delivery of one million c million cmg lpg autogas conversion kits storage kits and dispensing units under di nigeria gas expansion program by december twenty twenty one to enable delivery of cheaper transportation and power fuel a governance structure that will induce include representatives of organised labour shall be established for timely delivery" e said. ngige also said on the issue of general intervention that di goment will facilitate the removal of tax on minimum wage as a way of cushioning the impact of the policy on the lowest vulnerable. e said the federal goment would give the labour unions 133 cng an lpg-driven mass transit bus is immediately on provide to the major cities across the country on a scale-up basis thereafter to all state and local governments before december 2021 e said ten percent of the ongoing ministry of housing and finance housing initiative would be allocated to nigerian workers under the nlc and tuc according to him a specific amount is to be unveiled by the federal government in two weeks time, which will be isolated from the Economic Sustainability Programme Intervention Fund that can be accessed by Nigerian workers, with subsequent provision for 240,000 under the auspices of NLC and TUC. This, this is for participation in agricultural ventures through the CBN and the Ministry of Agriculture. The timeline will be fixed at the next meeting, he said in his remarks mr yuba wabba nlc president said that both the goment and organised labour have looked into the issue of fuel price hike and what as and what was needed to be put in place in order to address the issue of the increase we have discussed the state of our refineries on how to achieve sustainable refineries we have also looked at the issue. Of the tariff hike and other challenges, we agreed to suspend the strike and we agreed to also put a committee in place to work out lasting solutions in addressing these challenges, including the issues of maturing and importantly, also, is to bring about the issue of, e of efficiency. We also reviewed the process of privatization and other issues, such as clear palliatives that were needed to be extended to our members and Nigerians to cushion the effects of this. Policies, he said. Waba therefore called for social dialogue as a way of addressing issues of industrial re relations, socioeconomic issues, and also issues of development. According to him, the labour hopes that the communique will be implemented, and therefore the decision of the organised labour, as presented, represented here, is to suspend the action. We are going to convey our central working committee meeting to present the communique to them, he said. also mr kadri olaleye tuc president noted that based on the agreement signed between di goment and di labour the planned industrial action would be suspended for two weeks he added that the planned industrial action was called to draw di at ten tion of di goment to certain issues. Hmm. wow wow resplendid great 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 fantabulous yes you guys are doing well <laughs> like mr macaroni yes you are doing well <laughs> the same stories they are talking about refineries even when they came on board this government came on board kachukwu was boasting that before 2019 if the refineries are not ready he would resign <laughs> where where are we now twenty twenty even in twenty eighteen they say before twenty eighteen that was when they came in oh this uh, they tell ugbonanya the minister of uh, technology and uh, water view that by twenty eighteen nigeria will be producing pencil. Tell me whether they, we have a pencil company now that uh, okay, we are now distributing or we are exporting on a large scale. Ask me. Akachuku did not even, they, they didn't even appoint him again for the second term. They are talking about refineries. Sweet things. You know, these are Nigerian people. They are very, very intelligent. These are politicians or whatever they call themselves, whether they are leaders or politicians. They are very, very, very intelligent because they will read all the speeches for you fine if you be, if you be, if you, I don't, I don't, I don't just want to. to so use that word because i'm really really hungry i'm really really hungry we when you hear these things then uh, you be like wow what a country what a beautiful people what a wonderful people you can imagine the way they are you know all those sweet sweet things you just be waiting you too you be waiting yes you open your mouth like this yes yes we are waiting they that's how they have been deceiving us. from time immemorial they have been deceiving us they know the tactics and that is why another set will come they already know the way they, they, they manipulate Nigerians another set will come they will say yes we are going to do this we are going to... at the end of the day it is for themselves they, they will just go there and just do the same thing so that they will get what they want they will go out. like i've always said that Nigerians will be telling you that oh yes so they don't forget that uh, you are not going to be there forever who told you that they are not aware they are aware that they know they are not going to be out there forever, so they will get whatever they want to get, and they will still get out. Like I've always said, other people are on the waiting list to enter there, they will do the same thing, and they will continue to deceive us. You can see the way they are orchestrated all their plans. Even will see you see an NLC. A lot of people don't even have a trust in them because they know that this is what is going to come out at the end of the day. That was the way they did this uh, thirty thousand minimum wage. I don't even know whether they've started paying it. And before that was before twenty nineteen elections, everybody was happy. Yes, they're going to do this, and the government, the federal government, were just signing everything. They were just telling us, okay, yes, we we'll do it, we we'll do it. As soon as they got, they they, they, they announced that uh, the, the, the the APC is coming back. That is that was the end of the OT. They started. Committee upon committee setting up committee upon committee up till to today we don't know what is happening. The same way they were sharing trader money, oh they were they were wanted to help people this and that. At the end of the day, till that day nothing is happening. See the way they orchestrated everything they analysed everything you just like oh my goodness what a beautiful country yes they have good plans for us it will it, this is that is how it will end. Let us well by God grace we will all be alive till that in two weeks time. Of course, I know a lot of you do not even don't even bother about it. Because nothing is going to come out of it. The same thing. The same story. Hey, they, have a, a, they are going to bring boss. They are going to do this and that. Hey, I've seen this A refinery that for where is it today that we are hearing all those kind of all those kind of stories? Oh, is a pity. Is a pity. <laughs> Somebody's angry here. Somebody's really angry. Uh, say, Fermi Bola. He said, "God will punish these union leaders. The first thing that should happen is strike first, and then sit down to look into things and talk." talk this is not this is not normal or that at all this is not the normal thing to be done let me tell you even even if uh, they dey meet and whatever even the the federal government has already threatened the civil servants that they should not embark on this thing you know, that the whole thing is in court so if it was in court you may be able to just quickly rush there today that by 7pm that we are going to be meeting with these uh, union leaders but see what is happening before day break for well, where they cut it off and even the nsi was making noise yesterday that the, the strike will continue the strike will go ahead they will go ahead with the strike this and this and that all those court orders is fake this and this for we pefule see what has been happening now the same thing. You know? di same thing that was di the way they were deceiving us you know ose mule in those days eh, e used to be very very you know, very aspoken he would be talking this and that forget all of them at di the end of di day those were di things that he used to come and deceive edo people at di end of di day everybody got to know what di stuff is made of they would just do abracadabra they would charge gbidi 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 forget at di end of the day we'll they would meet they would settle it they would be deceiving nigerians nigerians would be burning these people eh, nothing again na wao ungrounded nlc and tuc billions of naira harvest change and only god can save nigerians just unfortunate di type of leadership we are having in dis country government and labour di same unpatriotic evil pipo may di allmighy god answer our prayers feeding fat on nigerian workers union deals and contributing to di hardship osunmole may not be appreciated politically but kudos to his exploits as labour leader na today. Mm. nsa has lost it you are doom you are robbing the nigerian workers you are not forced to frequent with you are deceitful set of labors i have ever witnessed mm. wabá is a very nonsense man in fact they should disband the uh, nlc especially this wabá regime he is the most useless regime i ever witnessed in dis country. Hmm. they no dey the blame their playing you no know. somebody was even saying ah do you know that uh, most of these people they might they might threa ten them they will threa ten them you should not even blame these people all that o of course we are not saying maybe uh, maybe money wouldnt have exchange hands you know, see an allegation you do you don't know but you should have it at the back of your mind that these people too they can be black male they will threa ten them they don they don have choice you think they can combine with them you know that is the kind of country we are you know some people can understand the threat they can understand the heat but some people cannot but you, you, you don't think that say these people they would they would not coerce them to do the un thinkable and they will fall in for it because they say even the same nigerians we tell them say oh they are the the same nigerians we still abuse them so why would we go and die for nigeria you know this country is full of surprises so guys leave your comment below and let us have your take on this issue thank you.